Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हम आजकल इस्लामी महीना bugünlerde biz İslami दुनिया Rabiul Avval ayın içinden geçiyoruz. पाक व हिंद में İslam dünyası özellikle Pakistan'da ve Hindistan'da bu ayın önemi वैसे तो सारी इस्लामी दुनिया में है लेकिन यहाँ şu bakımdandır. मनाया जाता है कि Bütün İslam dünyasında vardır fakat özellikle burada bu kutlanmaktadır. Pakistan'da ve Hindistan'da की विलादत हुई diyorlar ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabiul Avval'ın 12'sinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğdu. लेकिन हज़रत साहिबजादा मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब Bir araştırma böyle diyor ki Hz. Sahibzada Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh कि एक मिस्री स्कॉलर की तहकीक के मुताबिक Sirat Khatamun Nebi'inde şunu dahi yazmıştır. 9 रबीउल अव्वल Bir Misri araştırmacının araştırmasına göre 9 Rabiul Avval günü Resulullah doğdu. Kısacası ne olursa olsun Rabiul Avval ayı öyle bir aydır ki सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bu ayda bizim Efendimiz Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğmuştur. मुसलमानों की हालत Ancak üzülerek söylüyorum तो ये दिन Müslümanların durumuna मोहसिन इंसानियत और रहमतुल onlar आलमीन की पैदाइश की खुशी में Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in लेकिन ve rahmetullahil alemin'in insanlara ihsan eden Resulullah'ın doğumu günü olarak bunu kutluyorlar. Fakat Müslümanlar kendi aralarında बने हुए हैं kulubuhum şatta, onların kalpleri अल्लाह ताला yırtıktır, birbirinden ayrı ayrıdır, onun misdakı olmuşlardır. Onu doğruluyorlar. ये खुसूसियत बयान फरमा Yüce Allah Müslümanların kendi aralarındaki ilişkileri, alakaları konusunda şöyle beyan eder. ज्यादा Onların özelliklerini ruhama beynehum. Onlar birbirlerine karşı çok merhamet eden olurlar. Ancak एक दूसरे के खून के प्यासे हैं merhamet bir yana bunlar birbirinin kanına susamışlardır bunlar. सैकड़ों मुसलमान Her gün मुसलमानों के हाथों haberler geliyor. Yüzlerce Müslümanların eliyle öldürülmektedir. ये चीज ऐसी है जो अल्लाह ताला और उसके रसूल को Ve bu öyle bir şeydir ki नापसंद Yüce Allah ve onun Resulü asla bunu sevmez, बातें हैं tiksinir. जो अल्लाह ताला अगर जुल्म Allah-u Teala ve onun Resulü bundan. करें तो करें Ve budur ki यही चीज है eğer bunlar zulüm ediyorlarsa, उसके रसूल के नाम पर zulüm ediliyorsa yapsınlar fakat Allah ve Resul adına bu zulümler yapıyorlar. Müslümanı öldürmektedir.
Allah ve Resul adı altında bunu yapmaktadır. और रहमान है, O Allah ki Rabbul Alemin'dir. Bütün cihanların Rabbidir. Rahmandır. Rahim'dir. O Resul उनके नाम ki पर rahmetüllil alemin bütün cihanlara rahmettir. की मिसालें कायम करके Onların adı altında औरतों zulüm ve barbarlığın örneklerini ileri sürerek çaresizler, kadınları, çocukları, masumları evlerinden sürünüyorlar, çıkarılıp atılıyorlar. Onlar açlık ve sefalet içinde açlıkla bırakılıyorlar. उसके रसूल के नाम Onlar öldürülüyorlar. इंतहाई Güya Allah ve onun Resulü adı altında bütün bunlar son derece inatlı bir şekilde hayasızlık bir şekilde yapılmaktadır. Allah-u Teala der ki तुम्हें जहन्नम में ले जाए, bir Müslümanı bilerek öldürmek sizi cehenneme जहन्नम की götürecektir. आग से बच नहीं सकते, Hiçbir masumun mu öldürmekle लेकिन siz cehennemin ateşinden korunamazsınız. और Ancak मुफाद लीडर bunları sözde और कामिल मुसलमान dinin muhafizleri ve जन्नत का लालच çıkarları peşinde olan liderler, sade ve bilgisiz, झोंकते चले जाते, az bilgili olan Müslümanları cennet adını kullanarak bu gibi kötü işlere onları sevk ediyorlar. इस कदर इन लोगों ने İslamiyeti कर दिया है कि आज bunlar o kadar दुनिया में adını çıkarmışlardır नाम से ki पहला bugün तस्वुर gayrimüslim dünyada जहन में उभरता है, İslam adı altında ilk düşünce yabancıların zihninde ortaya çıkan हाँ zulüm ve barbarlıktır. जिस पर ये Evet, नामयाद मुसलमान bir şey vardır लीडर जमा हो ki या उलमा bunlar sözde bu Müslüman liderler ताउन की बातें, birleşerek, ulemalar birleşerek birbirleriyle yardımlaşmayı nasihat ederler. अल्लाह ताला Ve o da öyle bir şeydir ने ki हुक्म दिया, onun aleyhinde Yüce Rabbimiz अल्लाह ताला के ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emretmişlerdir. कि जब मुसलमानों Yüce Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki जब मुसलमानों के दिल Müslümanlar böyle bir duruma girince Müslümanların kalpleri मुसलमान एक दूसरे के गले काटेंगे, kulubuhum şatta durumuna düşecekler. Birbirinden ayrılacaklar. Müslümanlar birbirini öldürecekler. उलमा जिनके पास Müslüman sözde ulemaların हदायत के लिए लोग जाएंगे, bunların yanında hidayet vardır diye düşünerek hidayet için onlara gidecekler. Onlar dahi o ulemaları, sözde ulemaları काम में मसरूफ होंगे, onların durumu böyle olacak ki onlar dahi aynı işlerle meşgul olacaktır. बल्कि आम Ki लोगों से bunlar Allah'tan uzak götüren işlerdir. Hatta genel insanlardan daha kötü durumda olacaklardır bu sözde ulemalar. Din bilgileri. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ulemâuhum यानी şerru man tahta adimis sama. वाली मखलूक में से Ulemalar gök kubbe altında yaşayan mahlukat arasından en kötü mahlukat olacaklardır. En kötü yaratık. पैदा करने वाले होंगे, Neden? Çünkü sebebi şudur ki इनमें से फितने dediler ki bunlar fitne uyandıran kimseler olacaklardır. यही हम Bunlardan fitneler çıkacak. अक्सर Ve देख रहे हैं, biz bugün ulemaların çoğunda aynı durumu görmekteyiz. Onlar ateşi söndüreceklerine ateşi yakan kimselerdir, tutuşturan. बताया था कि इस हालत Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu beyan ederek dedi ki bu durumda İslamiyet'in sancısını tutanlar ümitsizliğe kapılmasınlar. Böyle bir durumda जो अपने आका Mesih-i Mevud ve Mehdi-i Mevud gelecek. गुलाम की हैसियत से O da kendi efendisinin मुस्लिमों को भी tam kölesi olarak onun aşığı olacak Müslümanları ve gayrimüslimleri dahi İslamiyet'in talimatından vakıf edecek. Onlara bilgi verecek. रोशन करे, Ve İslamiyet'in güzel ve aydın talimatı ile dünyayı aydınlatacak ve tekrar जैसे कि मैंने कहा, ümmeti vahide tek ümmet haline getirecek Müslümanları. Fakat söylediğim ये gibi उलमा इनकारी हैं और लोगों को bundan bu ulemalar bunu inkar ediyorlar.
ve insanları dahi, amme Müslümanları dahi फसाद की सूरत पैदा करने की कोशिश करते हैं kötü şeyler beyan ederek fesat durumunu ortaya çıkarmaya çalışırlar. और उन्हें वो बातें फसाद पैदा İnsanların hisleriyle oynarlar ve onlara öyle fesat yaratan şeyler beyan ederler ki onların asla varlığı dahi yoktur. Her Müslümanın bu inancı vardır. Ve tam buna iman etmeden hiçbir Müslüman olamaz. O da şudur ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde şeriat tamamlanmıştır. Ancak bu fitne uyandıran mollalar amme insanların hislerini şununla kışkırtıyorlar ki Ahmediler hatmen nübüvvet inancına iman etmezler. Bunun üzerinde İnna lillah okuyarak lanetullah alal kazibin demeden başka bir çaremiz yoktur. Birisi Ahmedi olarak isimlendirilerek buna inanmazsa ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebiyyindir demezse o fasık, facir ve İslam dairesinden dışındadır. O Ahmediye cemaati Müslümenin böyle bir insan ile zerre kadar alakası yoktur. Evet, elbette bu doğrudur ki Ahmediler bunun tanımını nasıl Resulullah yaptıysa aynısını yapıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de dahi Allah-u Teala onu beyan etmiştir. Şimdi hiçbir peygamber gelemez. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi ve şeriyetin dışında olan bir peygamber gelemez. Bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ebu Bakir bu ümmetin en üstünüdür. Fakat bir peygamber gelirse o başka. Demek ki peygamberliğin yolunu kapatmamıştır. Fakat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dairesinden çıkarak hiçbir peygamber gelemez. Hiç yeni bir şeriat gelemez. Ve biz eğer Hz. Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani aleyhissalatu vesselam'ı Mesih ve Mehdi oluşundan dolayı onun peygamber olduğuna inanıyorsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tam kölesi olarak biz onun peygamber olduğunu kabul ediyoruz. Eski ulemalar dahi aynı inancı taşıyorlardı. Şah Veliullah Dehlevi Tefhimat-ı İlahiye'de şöyle yazar: benim üzerimde peygamberler sona erdirildi. Bunun anlamı şu değil ki artık öyle bir insan gelmeyecek ki ona Allah-u Teala Allah Subhanahu insanlar için şeriat vererek onu göndersin. Bunun anlamı yalnız şudur ki öyle bir peygamber gelmeyecek ki şeriat getiren olsun. Şeriat getirmeden gelebilir. Aynı şekilde Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyurdu: Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatemun Nebiyyin deyiniz. Fakat şöyle demeyiniz ki kendisinden sonra bir peygamber yoktur. Öyle demeyiniz. Kısacası biz eğer Hazreti Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani aleyhisselam'ı Mesih-i Mahmud inanarak ona peygamberlik mertebesini veriyorsak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleliğinin bereketiyle veriyoruz. Onun için ulemalar arada bir zaman zaman amme insanları bu hassas şeyleri üzerinde kışkırtıyorlar ki Ahmediler yahut Kadiyani Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam'ı Nabi kabul ediyorlar. Mirza Ghulam Ahmad aleyhisselam ko Nabi mante hain. Bunların bu sözleri yalnız fitne dışında bir şey yoktur. Pakistan hükümeti çok övünüyor ki onlar
90 yıllık o devirde bu yasa çıkarıldığı zaman şimdi buna 125 sene geçmiştir aradan. 90 साल Bu mesele hatm-ı nübüvvet meselesini halletti. अब इसको 125 साल हो गए कि ये मसला Ve bunun üzerinde Pakistanlı ulemalar dahi ve bazı hükümet görevlileri dahi उलमा भी insanların hislerini kışkırtıyorlar. हुकूमती कारिंदे भी Bunların durumu böyledir जज्बात को बढ़ाते ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden haberini vermişti. Gaybi haber olarak bunu beyan etmişti. वसल्लम ने Ve amme Müslümanlar फरमाई थी bu ulemaların sözlerini dinleyeceklerine eğer şuna bakarlarsa ve bakmaları lazım da bu çağ की बातें सुनने के acaba bunu istemiyor mu ki bir muslih gelsin. कि ये ज़माना Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun haberini verdiydi ve Müslümanları tek ümmet haline getirsin, ümmeti vahide haline getirsin. और मुसलमानों को Kesinlikle bu çağ öyle bir çağdır ve Allah-u Teala bu sözü dahi tamamlanmıştır. ये ज़माना है Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği gaybi haber tam olarak tamamlanmıştır. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ancak की पेशगोई bu ulemalar inanmayacaklardır. Çünkü लेकिन bunların इन उलमा ने नहीं माना liderliği ve ekmekleri ellerinden çıkıyor. Bunlar Müslümanları da kışkırtacaklar. वो इनके हाथ से जाती है Ve Pakistan'da söylediğim gibi ये मुसलमानों को भी भड़काते रहेंगे ülke yasası पाकिस्तान bunlara izin veriyor. Onun için zaman zaman Ahmediler aleyhinde bu suçlamadan dolayı इसलिए वक्त toplantı yapıyorlar ve küfür ediyorlar. इस इल्जाम की वजह से Toplantılar yapıyorlar. और गालम गलोच भी करते रहते हैं Fakat bunlar ahlaksız, bunların davranışları bu mollalara mübarek olsun. Bunlar yapabilirler. Fakat वही है Ahmediler bu gibi behude işlere karşılık veremezler. अहमदी ऐसी बेहूदगियों का मुकाबला नहीं कर सकते 12 Rabiul Avval ile alakalı olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namusu ve hatm-ı nübüvvet adı altında Pakistan'da şimdi birkaç gün önce 4 gün önceydi. और ख़त्म नबूवत के नाम पर Dul Meal adlı köyde में अब mollalar ve yaramazlar orada toplandılar ve yürüyüş yaptılar ve camimize saldırdılar. जमा होकर Caminin içinde Ahmediler vardı. मस्जिद पर हमारी वहाँ हमला किया Ahmediler içe girmelerine izin vermediler. Kapılarını kapattılar. Fakat polisin söylemeleri üzerine kapıyı açtılar. लेकिन Ve पुलिस के कहने पर polis güvence verdi. Müslümanları biz camiyi koruyacağız diye. और इस O zaman kapıları açtılar. Ve bunlar camiye girdiler. Ve polis bir tarafa çekildi. वक्त ये बुलवाई Ve ondan sonra bunlar caminin malzemelerini dışarı çıkardılar. Ve böylece onlar kendi düşüncelerine göre İslamiyet'e फिर जलाया büyük hizmette bulundular. और यूं उन्होंने अपने Dışarı çıkarıp ateşe verdiler. इस्लाम की Kısacası biz yasa aykırı davranmayacağız. Davranmıyoruz da. हाल Fakat हमने bunların लड़ना ना हम लड़ते हैं bunlar zarar verdiler. Biz onu aldırış etmiyoruz. हमें Fakat kendi inancımızı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan tam iman अकीदे ve Allah-u Teala'nın tevhidine inanmak पर कामिल ईमान ve onu kalbimize yerleştirmek meselesine gelince biz के canlarımızı verebiliriz fakat bundan asla caymayız, vazgeçmeyiz. हम अपनी जान Ancak biz daima bunu söyledik ve biz özveride bulunduk bunun için. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah'ın ilan etmesinden biz geri çekilmeyeceğiz. कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद Bunlar resmi olarak milad kandili kutluyorlar. Konuşmaları dahi çoğunlukla genellikle Pakistan'da yalnız Ahmedilere küfür etmekten başka bir şey olmuyor. Özellikle Pakistan'da geçici olarak bir coşkularını çıkarıyorlar küfür ederek. Ve bunlar zannediyorlar ki böylece onlar İslamiyet'e büyük hizmette bulundular. Fakat asıl hizmet कि इससे इन्होंने इस्लाम की Ahmediye cemaati üstlenmişti. असल खिदमत का बेड़ा तो जमात अहमदिया ने
ilk olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam iddia ettiği zaman जब ve o zaman kendisi buyurdu ki tevhid ve Allah-u Teala'nın onurunu यही फरमाया diriltmek için geldim. İslamiyet'i tekrar canlandırmak için geldim ve benim elimle olacaktır bu tekrar canlanacak. O zaman ikinci hilafet zamanında bir zamanlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde gayrimüslimler जब एक वक्त kitaplarda ve gazetelerde behude sözler söylediler. गैर मुसलमानों ने Çok çirkin dil kullanarak yazmaya başladılar. O zaman खुदा गोयां Hz. II. Halife इंतहाई गली जुबान çok çapta Hindistan'da siret konferanslarının temelini attı. Ve Ahmediler ve gayri Ahmediler hepsine dedi ki şimdi bu öyle bir çağdır. İhtilafları bırakarak birleşerek birlikte Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve İslamiyet'i savunalım. इकट्ठे होकर जमा होकर Ve çok büyük çapta और इस्लाम का bunun başlangıcını yaptı. Bu konferansların başlangıcını yaptık. İkinci halife radıyallahu anh. Hatta gayrimüslimleri dahi onlardan uysal kimseleri dahi çağırdı. Müslümanların imanının bir parçasıdır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem मुसलमानों के तो ईमान का हिस्सा है कि Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak inanalım ve kendi onurunu savunalım. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman dedi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in minnetleri bütün dünya üzerindedir. Kendisi rahmetullahi alemindir. Onun için gayrimüslimler dahi onlardan uysal kimseler kendi siretini beyan etsinler. Ve o zaman birçok gayrimüslim bilgili kimseler ki Hindular dahi onların içindeydiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min siretleri üzerinde makalelerini okudular. Kadiyan'da birinci jalsa olduğu zaman 1928 senesinde Hindu şairlerin iki naatı okundu. Bütün Hindistan'da Hazreti Halifetul Mesih Sani'nin isteği üzerine siret konferanslar yapıldı. Ve inanç ve nazariye ihtilafına rağmen ulemalar, o günün ulemaları bazıları muhalefet vardı. Fakat yine de öyle birçok kimse vardı ki onlar bu planı ve bu çabayı başarıya ulaştırdılar. Gazeteler bunun üzerinde yorumlar dahi yaptılar ve gazeteler ve haberler dahi yayınlandı. Bir gazete Maşrik Gorakhpur adlı bir 21 Haziran 1928 günü yazdı. Dedi ki Hindistan'da bu tarih daima diri kalacak. Çünkü bu tarihte Hz. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün cihanın efendisi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikri, güzel zikri şu yahut bu şekilde Müslümanların her fırkası bunun zikrini yaptı. Ve her şehirde bu çaba sarf edildi ki birinci derecede bizim şehrimiz olsun. Bazı kimseler bu arada tefrike ve posterler yayınladılar. Tefrike yaratmak için, ihtilaf yaratmak için onlar mutlaka ihtilaf yapacaklar. Ve konuşmalar yaparak bize gönderdiler. Yani gazeteye. Onlar çok ahmaktırlar. Gazeteci diyor. Onlar bizim inancımızı bilmiyorlar. Bizim inancımız şudur ki her kim La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a inanıyorsa o nacidir. Kısacası diyor ki 17 Haziran toplantının başarısı üzerine biz İmam Cemaat Ahmediye Mirza Mahmud Ahmad'ı tebrik ediyoruz. Eğer Şiiler ve Sünniler ve Ahmediler aynı şekilde yılda 2-3-4 defa bir yerde buluşurlarsa o zaman hiçbir kuvvet İslamiyet'e karşı duramaz bu ülkede. Sonra bir gazete Kalkata Sultan oradan yayınlanıyordu.
21 Haziran'da yazdı. Bengali dilinde yayınlanıyor. Ahmediye cemaati 17 Haziran günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in siretini beyan etmek için Hindistan çapında toplantılar düzenledi. Biz bilgi edindik ki hemen hemen her yerde başarılı toplantılar yapıldı ve bu bir gerçektir ki bu bölgede Ahmediler o kadar büyük başarı elde ettiler ki bundan önce hiç elde edilmemişti ve bundan anlaşılıyor ki Ahmediye cemaati her gün ilerlemektedir, kuvvetlenmektedir ve insanların kalplerine yerleşmektedir. Biz kendimiz bu gücü kabul ediyoruz ve onların başarısını diliyoruz. Başarıya ulaşmalarını. İşte değişik gazeteler böyle yazdılar ve yabancılar onlarla birlikte oldular. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onuru söz konusuydu. Ahmediye cemaati hiçbir kimseden met istemiyor. Bu çaba ikinci halife radıyallahu anh'u şu gayeyle yaptı ki İslamiyet'in düşmanları ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e alay edenler şunu bilsinler ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeri nedir? Onun makamı nedir? Ve ya şu ki bunun üzerinde Müslümanlar birdirler. Kadiyan'da bazı Hindular Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e konuşmalar yaptılar aleyhinde. Al-Fazıl gazetesi özellikle o devirde Hatemun Nebiyyin sayısını çıkarttı. Ve ondan sonra Ahmediye cemaati, Müslüman Ahmediye cemaati durmadan Sirat-ı Nebi Celse toplantılarını yapmaktadır. 4-5 nokta beyan ettiydi. Onlardan bir tanesi buydu. Yalnız 12 Rabiul Avval günü bunu kutlayacağımıza bütün yıl boyunca siret konferansları yapılmalı. Yalnız bir günde değil. Fakat kısacası Ahmediye cemaatinin tarihi budur. Celsalar yapılmaktadır ve şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla dünyanın 200'den daha fazla ülkesinde cemaatimizin bulunduğu bütün ülkelerde bu toplantılar yapılmaktadır. Ve inşallah Ahmedilerdir ve ebedi olarak kalacaklardır. Ki biz makame hatme nübüvveti tam olarak biliyoruz onu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek makamından dünyayı biz onlara bilgi veriyor dünya insanlarına. Ki biz bu çağın imamı Mesih Maud ve Mehdi Maud aleyhissalatu vesselam bize anlattı. Eğer Allah-u Teala'ya ulaşmak istiyorsanız Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yapışın, ona inanın. Çünkü necat yolu artık kendisidir. Başka bir yol yoktur. Mesih Maud aleyhisselam şöyle dedi. Wo hai main cheez kya hu? Ancak odur ben neyim ki? Kendisinin büyük olduğunu asla beyan etmedi. Daima Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in büyüklüğünü beyan etti. Sonra bu suçlamayı reddederek biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hatemun Nebiyyin inanmıyoruz ona. Onun Hatemun Nebiyyin olduğuna inanmıyoruz. Bunu reddederek Mesih Maud aleyhisselam şöyle diyor bir yerde. Şunu da hatırda tutmak lazım. Ben ve benim cemaatime biz suçlanıyoruz ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hatemun Nebiyyin kabul etmiyoruz. Bu bizim üzerimizde çok büyük bir iftiradır. Biz kuvvetli ve yakin ile, marifet ile, basiret ile içten bilerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hatemun Nebiyyin olduğunu kabul ediyoruz ve yakin ediyoruz. Onun 100.000'de biri dahi siz inanmıyorsunuz. Onların öyle bir zarfı, güçleri dahi yoktur. Onlar bu gerçeği Hatemul Enbiya'nın hatm-ı nübüvvet içinde olan sırrı hiç anlamıyorlar. Onlar yalnız atalarından bir kelime duymuşlardır. Fakat onun gerçeğinden bir haberdirler ve bilmezler ki hatm-ı nübüvvet ne demektir ve ona inanmanın anlamı nedir. Fakat ancak biz tam içtenlikle bilerek
Allah biliyor. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hatem-ül Nebiyyin olduğuna inanıyoruz. Ve Yüce Rabbimiz bize Hatm-ı Nübüvvetin anlamlarını açıklamıştır. Şöyle ki böyle bu irfan bize şerbeti içirilmiştir. Biz ondan lezzet buluyoruz. Hiçbir insan onun bilemez. Bu pınardan su içenden başka. Kısacası her kim bize Hatm-ı Nübüvveti inkar eden diyoruz. Onlar kendileri kördürler. Onların kalpleri boştur. Yalnız slogan atmaktan başka ve fitne uyandırmaktan başka bir şeyleri yoktur ellerinde. İslamiyet'in mesajı şu anda Ahmediye cemaati dünyaya yaymaktadır. Kafi bir delil değil mi bunun? Ki Hz. Hatemül Enbiya Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi ümmeti için ettiği dualardan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati ancak payı almaktadır. Sonra Hatm-ı Nübüvvetin anlamlarını beyan ederek Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselam şöyle der: bize Allah-u Teala o peygamber verdi ki sallallahu aleyhi ve sellem o Hatemül Müminin, Hatemül Arifin, Hatemül Nebiyyindir. Ve aynı şekilde öyle bir kitap indirdiği üzerine o Camiül Kütüb ve Hatemül Kütüb'tür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatemül Nebiyyindir. Ve kendisi sallallahu aleyhi ve sellem üzerine peygamberlik sona erdi. Şöyle sona ermedi ki bir insan onun boynunu sıkarak öldürsün. Öyle bir şey bitmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e peygamberlik bitmesinin anlamı şudur ki tabi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğin bütün kemalatları sona erdi. Yani değişik kemalatlar. Hazreti Adem'den Mesih İbni Meryem'in oğlu İsa'ya kadar verilen peygambere, birisine biri ötekine de başkası. Onların hepsi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında toplandı. Ve böylece taban kendisi Hatem-ül Nebiyyin olarak isimlendirildi. Aynı şekilde bütün talimatlar, marifetler, eski kitaplarda bulunanın hepsi artık Kur'an-ı Kerim'e gelerek sona erdiler. Ve Kur'an-ı Kerim Hatemül Kütüb olarak isimlendirildi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını ve mertebesini beyan ederek diri Resul Ebedul Ebad olarak Muhammed Resulullah Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Beni İsrail'in geri kalan Yahudileri yahut İsrail Hz. İsa inananlarda birisi var mı benimle yarışa giren? Ben çağırıyorum. Bir tek kimse yoktur diyorum. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizenin bir delilidir. Çünkü bu kabul edilmiş bir meseledir ki peygamberin mucizeleri öyle mucizeler olur ki ona tabi olan birisinin eli ile gerçekleşsin. Onun için bazı mucizeler bana verilmiştir. Gaybi haberlerin alameti bana verilmiştir. Bu da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diri mucizeleridir. Ve hiç başka bir peygamberin tabi olana öyle bir övünce sahip değil ki iddia edebilsin. Ve kendi inandığı peygamberin kuvveti kudsiyesi vasıtasıyla mucize gösterebilsin. Bu övünç yalnız İslamiyet'indir ve bundan ispat ediliyor ki Ebedul Ebad olarak Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diri bir peygamberdir ki onun kuvveti kutsiye vasıtasıyla her çağda bir Allah-u Teala'nın bunların Allah-u Teala'nın var olduğunu gösteriyor, ispat ediyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını ve mertebesini, inkisarı, kibarlığını ve Allah-u Teala'ya ulaşmak için kendi sevgisi konusunda Allah-u Teala'nın buyruğunu beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki
अल्लाह ताला के इरशाद Hadiste vardır. का जिक्र करते हुए Eğer lütuf olmasaydı necat olmazdı. Allah-u Teala'nın lütfudur ki onun neticesinde necat oluyor. Aynı şekilde hadisten anlaşılıyor ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha उसकी वजह से निजात होती है। Resulullah'a sordu होता है bir seferinde, ya Resulallah, अल्लाह अन्हा ने sizin dahi durumunuz aynı mıdır? सवाल किया एक दफा Allah-u Teala'nın lütfu olmasaydı necat olmazdı. Sizin de durumunuz aynı mıdır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başı üzerinde elini koydu ve dedi ki evet. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kemal kulluğunun belirtisidir. Allah-u Teala'nın belirtisini cezbediyordu. Allah-u Teala'nın ibadetini. जो खुदा ताला Sonra diyor ki biz kendimiz tecrübe ettik ve birçok defa biz denedik. बयान फरमा Daima görürüz. İnkisar ve kibarlık son derece ulaşınca bizim ruhumuz कि जब इनकिसार bu kulluk ta aşmaya uçmaya başlıyor ve Allah-u Teala'nın huzuruna gidiyor, bir nur üstten giriyor. Sanki bir su bir kanaldan başka bir kanala giriyorcasına oluyor. Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu bazı yerlerde nasıl alçak gönüllülük konusunda kemale ulaşmış gibi görünüyor. Orada anlaşılıyor ki aynı derecede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ruhul Kudüs'ün yardımıyla aydınlanmıştır. Nasıl ki bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ameli ve fiili olarak göstermiştir. Öyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nurları ve bereketlerinin dairesi o kadar geniştir ki ebedül abad olarak onun örneğini biz görmemiz mümkün. Şu çağda dahi Allah-u Teala'nın lütfu, feyzi nazil oluyorsa o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in itaati ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olmak vasıtasıyla nasip oluyor. Ben doğrusunu söylüyorum. Hiçbir insan hayır yapan, Allah-u Teala'nın rızasına işleyen olamaz. Ve bu bereketleri ve hakaikler ve keşiflerden elde edemez bunları ki tezkiye nefsi ile insana nasip oluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tam olarak tabi olmadıkça bunları elde edemiyor. Ve onun ispatı Kur'an-ı Kerim'de dahi vardır. Allah-u Teala der ki kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. अल्लाह ताला फरमाता है कुरान शरीफ में Eğer Allah-u Teala'yı seviyorsanız Resulullah dedi ki kendisine tabi olun. O zaman Allah'ın sevgisine ulaşırsınız. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim nazil etmenin gayesini beyan ederek Mesih Maud aleyhisselam diyor ki ben daha önce de birçok defa beyan ettim ve şimdi de beyan etmek faydadan boş değil. Tekrar söylemek istiyorum. Allah-u Teala peygamberleri gönderir ve sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dünyanın hidayeti için gönderdi ve Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Gayesi neydi? Her insan işini yapar, onun mutlaka bir gayesi olur. Öyle düşünmek ki Kur'an-ı Kerim'i indirmek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermekle Allah-u Teala'nın bir gayesi yoktur demek kemal derece küstahlık ve terbiyesizliktir. Çünkü bunda estaizu billah boş bir iş Allah-u Teala'ya isnat ediliyor. Halbuki onun zatı paktır. Subhanahu ve Teala şanuhu. Onun için iyi bilin. Kitabı Kur'an-ı Kerim'i göndermek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermek vasıtasıyla Allah-u Teala şunu istemiştir ki dünya üzerinde çok yüce rahmet örneğini göstersin. Dedi ki وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ ve aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in göndermenin gayesini beyan etti ki hudallil muttakin. Bu o kadar yüce gayelerdir ki bunların örneğini bulunamaz. Sonra Kur'an-ı Kerim'in yüce şanlı olduğunu beyan ederek ve değişik kitapların bütün kemalatları bunda vardır. Bunu izah ederken bu yalnız hikaye gibi değil. Amel içindir bu. Beyan ederek Mesih Maud aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala istemiştir. Nasıl bütün değişik kemalatlar peygamberlerde var olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vücudunda onları birleştirdi.
derledi. Aynı şekilde bütün eski kitaplarda var olan kemalatları Kur'an-ı Kerim'de derledi. Aynı şekilde nasıl bütün ümmetlerde var olan kemalatların hepsini bu ümmet içinde derledi. Allah-u Teala istiyor ki bu kemalatlara ulaşalım, yüceliklere. Ve unutmamamız lazım ki o bize nasıl yücelik vermek istiyorsa ona göre bize güçler dahi vermiştir. Çünkü eğer ona göre güçler verilmemiş olsaydı o zaman biz o kemalatları ve yücelikleri asla elde edemezlerdik. Bunun örneği şöyledir ki nasıl bir insan bir taifeyi davet etsin, gereklidir ki onların sayısına göre yemek hazırlasın ve ona göre bir yer dahi hazırlasın. Olamaz ki 1000 kişiye davet etsin ve onların oturmaları için küçücük bir oda hazırlasın. Bu mümkün değil. Birkaç bin insanı davet etsin ve küçük bir yer hazırlasın. Hayır, asla. O sayıya göre yer hazırlayacak. Onların yerini dahi ona göre hazırlaması gerekli olacak. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın kitabı dahi Kur'an-ı Kerim bir davet ve ziyafettir. Bunun için bütün dünya çağrılmıştır. Bütün dünya içindir bu. Bu davet için Allah-u Teala bir yer hazırlamıştır. O da insanların güçleridir. İnsanın içinde var olan güçler hazırlanmıştır. Bu bir mekandır oturmak için. Onun için her insan demek ki biz Kur'an-ı Kerim'in filan emrine göre amel edemiyoruz, zordur. Hayır, bu doğru değil. Yanlıştır. Allah-u Teala diyor ki amel edilebilir. Sonra diyor ki onlara verilen Müslümanlardan, gerçek Müslümanlarda haliseten kendi imanına bağlı olanlara bu güçler verilmiştir. Sonra dedi ki güç olmadan bir iş olamaz. Sonra diyor ki şimdi bir inek bir köpeğin önüne Kur'an-ı Kerim'in talimatını beyan ederseniz bir inek ya köpek önüne onlar bunun anlayamazlar. Fakat Allah-u Teala bize güçler vermiştir ki biz bundan istifade edebiliriz. Eğer insan kendisini hayvan saymazsa şöyle diyerek ki bende güç yoktur, biz amel edemiyoruz diyerek kendisini hayvan yerine indirmese Allah-u Teala insana hayvan değil insan yapmıştır. Ona güçler vermiştir. Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre amel etmesi lazım. Müslümanların davranışları nasıldır ve nasıl İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hamiyetini tutarak nasihat ediyor Mesih Muhammed Aleyhisselam şunu beyan ederek ki şu çağda en büyük ibadet nedir? Dedi ki bir Müslüman için gereklidir ki insan İslamiyet üzerinde yapılan fitneyi yok etmeye çalışsın. En büyük ibadet budur. Ki bu fitneyi uzaklaştırmak için her Müslüman az da olsa çaba ona ortak olsun. Şu andaki kötülükleri yok etmeye çalışsın. Bilgi vasıtasıyla ve bütün güçler vasıtasıyla ihlaslı bir şekilde bu kötülükleri dünyadan uyandırsın. Eğer bu dünyada birisine bir lezzet verilirse faydası ne? Eğer dünyada bir derece elde ettiysen faydası ne? Ahiretin sevabını elde edin ki onun sonu yoktur. Her Müslümana Allah-u Teala'nın birliği için coşku sahibi olmalı ki Allah-u Teala nasıl kendi tevhidinin coşkusu varsa düşünün öyle bir mazlum dünyada nasıl bulunacak? Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hiçbir küfür ve sövme yoktur ki kendisine yapılmasın. Bu çağ susuz, sessiz kalmak zamanı mıdır Müslümanlar için? Eğer birisi kalkmıyorsa ve düşmanın ağzını kapatmıyorsa ve caiz eriyorsa ki kafirler hayasızlık bir şekilde Resulullah'ı suçlasınlar ve insanları saptırsınlar. O zaman biliniz ki o büyük bir suç altındadır. Bilginiz ne kadar varsa bu yolda sarf edin. Ne kadar din bilginiz varsa bu yolda sarf etmelisiniz ve bu musibetten dünya insanlarını korumalısınız. Hadisten ispat edilmiştir ki eğer Deccal'ı öldürmezseniz o kendisi ölecek.
nasıl meşhurdur तो मर ही जाएगा ki मिसल मशहूर her है kemale razevale, her kemal için bir zeval vardır. हर कमाल Bu 13. asırda bu afetle başladı ve şimdi zaman pek yakındır से ये आफतें शुरू हुई और अब वक्त करीब है ki bu sona ersin. Onun için her Müslüman için gereklidir ki mümkün olduğu kadar çaba sarf etsin. Nur ve aydınlık göstersin insanlara. Ve bu nur ve aydınlıklığı göstermek için ve yaymak için daha önce de söylediğim gibi Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir ve biz şanslıyız ki biz kendi biyetine girdik. Şimdi bu misyonu ilerletmek bizim görevimizdir. Hz. Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Berahin-i Ahmediye'de bir ilhamından bahsederek diyor ki İlham şudur: Salli ala Muhammedin ve ale Muhammedin seyyide vulde Adam'a ve hatamin nebiyyin. Salavat gönder Muhammed'e ve ale Muhammed'e. O insan oğullarının lideridir ve hatamun nebiyyindir sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şuna işarettir. Mesih Maud Aleyhisselam diyor. Şuna işarettir ki bütün mertebeler ve üstünlükler ve onun vasıtasıyladır. Ve onu sevmenin bir mükafatıdır. Subhanallah. Allah-u Teala ne kadar yüce mertebeler verdi Resulullah'a ve ne kadar onun mertebesidir ki onu seven Allah'ın sevgilisi haline geliyor. Ve ona hizmet eden dünyanın lideri haline geliyor. Farsçada bir şiir vardır. Hiç mahbube namanet hamçu yare dilberam mer mara nis kadre dard yare dilberam a kujar ruhe ke darat hamçu ruish abutab a kuja benim sevgilim gibi birisi yoktur. Onun elinde ay ve güneşin de değeri yoktur. Öyle bir çehre nerede ki onun bereket o aydınlığa sahip olsun. Ve öyle bahar nerede ki benim sevgilimin baharına sahip olsun. Şuna dikkatimizi çekerek ki salavat niye okumalıyız? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki salavat şu gayle okumalı ki Allah-u Teala kendi kamil bereketleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine indirsin bereketlerini ve onu bütün bereketlerin pınarı haline getirsin bütün alem için ve onun yüceliği ve şanı hem bu dünyada ve ahirette beyan etsin. Bu dua tam içtenlikle olmalı. Nasıl ki bir musibet anında insan içtenlikle dua ediyorsa aynı şekilde dua etmeliyiz. Salavat okuyarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı için nasıl ki insan bir zorluğa girince dua ediyorsa hatta ondan dahi daha kuvvetli bir şekilde iltica edilsin, dua edilsin ve kendimize bir payı tutmayalım. की जाए और कुछ अपना हिस्सा नहीं रखना चाहिए कि इससे समझकर ki ben şöyle bir sevaba ve bu dereceyi elde edeceğim. Aksine halis şu gaye olmalı ki bütün ilahi bereketler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine insin ve onun celali dünyada ve ahirette parlasın. Kısacası düşman bize ne derse desin. Bizi nasıl suçlarlarsa suçlasınlar. Bizim kalplerimizde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi vardır ve biz en fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hatemun Nebiyyin olduğuna inanıyoruz. Ve bu idrak vardır ve bütün bunları biz vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam vasıtasıyla biz onu elde ettik. Biz dua ediyoruz düşmanın bütün saldırıları ve zulümlerine rağmen eskisinden daha fazla biz kendi imanımızda ilerleyenler ve kuvvetlenen olalım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okuyan eskisinden daha fazla olalım ki Müslümanlar dahi kendi bu makamını tam olarak anlasınlar ve bu sapmış olan Müslümanları doğru yola gelsinler ve dünyada dahi İslamiyetin talimatı yayılsın. Duamız budur.
इस्लाम की खूबसूरत तालीम फैले। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल-क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल-मुनकरि वल-बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वद्ऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।